di hari yang hujan bos. Kita kedatangan tamu. Jatuh, dia meninggal dunia. Nah, masih diperbaiki ya. Nah, ini posisi kita cek dulu apakah yang kena LCD atau lain sebagainya, atau saraf pusatnya yang kena, itu gak tahu. Jadi kita dites bos. Pokoknya kebutuhan Android dan iPhone silahkan gaskan ke sini bosku. Mantap.